Tere! Minu nimi on Marta ja minu idee on vihik, mis aitab sul olla positiivsem ja lahkem enda ja teiste vastu. Probleem on selles, et liiga paljud lapsed peavad kogema ärevust igapäevaselt ja see ei ole okei. Lahendus on selles, et kui kasutaksid minu vihikud, siis nad saaksid sealt nippe, kuidas toime tulla oma ärevusega ja kuidas olla positiivsem. Ma teen seda sellepärast, et ka mul endal on ärevus ja ma soovin ka aidata kõiki teisi, kellele see on. Seal on igapäevased harjutused, mis aitavad sul olla positiivsemad, tänulikumad ja lahkemad. Näiteks top 3 asja, mille eest ma olen täna tänulik, checklistid, mis näitavad, kui palju rõõmu saavad tuua kõige väiksemad asjad ja iganädalased challenge'id, mis aitavad sul olla lahkemad teiste vastu. Minu unistus on, et 2-3 aasta pärast oleks vähemalt 10 000 inimest, kes oleks seda vihikut kasutanud ja keda selleks aidanud. Me praegu oleme juba valmistanud oma esimese prototüübi ja praegu tegeleme selle katsetamisega. Mul oleks abi vaja veel disaini, avaldamise ja turundusega. Aitäh, et kuulesite! Siin on kõik sinu enda kohta ja sa saad joonida alla sõnad, mis sa tunned, et sind kirjeldavad. Siin on sellised kohad, kus sa saad kirjutada näiteks asjad, mis aitavad sa ennast tunned parandada. Ja inspireerivad inimesed sinu elus. Siin on kiri minule. Siin ümbriku sees on väike paper, kus saad kirjutada endale kirja. Ja pärast, kui saad terve selle vihiku ära täitnud, saad seda kirja jälle avada ja lukeda. Siin on lihtsalt lehekülg headele mõtetele, kus saad panna kirja kõik oma head mõtted. Siin saad kirjutada kõik asjad, mis teevad sind õnnelikuks. Ja millest sa tunned rõõmu? Siin on tegevused, mis aitavad sul lõõgastuda ja sinu saavutused. Siin õpid, kuidas muuta oma mõtteviisi paremaks ja positiivsemaks. Siin on tasakaaluratas, mille abil sa saad üle vaata, kus sa praegu oled. Ja siin on top 3 asja, mille sa oled tänulik. Päeva meeleolu ja mitu sa saad ära märkida. Siin on murekoletis, kes sööb kõik su mured ära ja kui sa kirjutad siia oma mured tema sisse, siis nad enam siin ei vaja. Siin on hingamisharjutused.